Дорооболорун доҕоттор! Накопитель диэни айаннар накопительгэ киирэн олоробут. Ким да быһалыы киирбэтин диэбит курдук оҥорбуттара аҥаар өттүнэн үчүгэй эбитэ буолуо, иккис өттүнэн Бачча оҥорон баран, бачча өр кэтэһэҕин диэн бириэмэлээх буолуо этэ буоллай. Светофорга баар дии, бачча күнтэ хаалла, иччэ күнтэ хаалла диэн. Онтугата баара буолла киһин итиги ыллыы биир чааһынан кэлэр, биэс мүнүүтэнэн кэлэр буолла даҕаны итиги ылыы куһаҕан уазиктаах хаамыраҕын оҥостубутунан баран этэ буолла, чааһы быһа таах олоруон да. Дьэ дьэ хаалла эн. Дьэ күндү доҕоттор, бу өрөбүлгэ быыбар бары бэккэ билэҕит. Дьэ киһи кэлэйэр эрэ, итигэ дылы тыл минньигэс, кулгаах уйбат гына лапса, тугу барытын кыайа хотуох буолаллар тура-тура. Бары ону бэккэ билэҕит. Ол эрэн дьэ тоҕо эрэ дьон куттаммат, толлубат үөҕэри үтүрүйэри ааһан туран Россия муҥур ыраахтааҕытын түннэри тэбэбин диир уолаттар кытары бааллар. Ээ 30 сыл ааста, 20 сыл ааста, ол тухары ээ тулуйан бүттүбүт, мантан ыла маннык буолар диэн. Истэргэ кэрэһэ, дьыалатыгар хайдах эбитэ буолла. Ханнык да кандидаты, ханнык даҕаны партияны өйөөн диэн ыҥырбаппын. Ол гынан, ол эрэн, бука бары быыбарга тиийиэхпитин наада. Тоҕо диэтэр, ээ ааспыт быыбардар түмүктэрин кэнниттэн олохпут төһө тубуста, төһө куһааный, төһө үчүгэйий диир Кыратык ыраҕалаан көрөр буоллахха, итингэ үөҕээччитэ, үтүрүйээччитэ, курутуой массыынаҕа тиэрэ түһэн олорор киһитэ дьэ саамай үөҕэр үтүрүйэр киһи кини буолар. Эттэ, былааһы этэбин. Дьэ былаас оннук куһаҕан, Путин оннук куһаҕан, дьэ просто оннук эрэ, оннук эрэ, барыны иһиэтилэр, ини иһиэтилэр, дьэ билэллэрэ көрөллөрө сүрдээх, дьэ просто киһи Эн курдук киһи хайдах политик буолбакка сылдьаан диэххэ дылы. Итини этэн баран биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ мин бу пандемия иннинэ онон-манан сири-дойдуну кэрийэрбинэн маастарбын. Ол эбэтэр быыстапка буолла Араана куораттарга кэрийэ сылдьан, дойдуларга да буоллун, кэрийэ сылдьан хайдах олороллорун, тугунан аһаан-сиэн олороллорун, дьонно хайдах олороллорун үөрэтэбин, көрөбүн. Аны дьэ Подмосковьеҕа Подмосковье диэн Москва анныгар Тверская область диэн баар. 200 230 километр. Онно Махчакинский Махчакинский район диэн баар. Махсатика диэн. Ити. Онно ол оройуон иһигэр Ванькин Бор диэн быычыкаайа дэриэбинэ баар. Ону мин бэккэ билэр биир табаарыһым бултуур хаһаайыстыбалаах. Тайах буоллун, кабаан буоллун, эһэ буоллун. Булт хаһаайыстыбатынан дьарыктанар, бэйэтэ онно төрөөбүт дэриэбинэтэ. Эттэ. Дьэ давай. Дьулаан дойду онно баар. 15 тыһыынча киһи олорор дэриэбинэтигэр биэс эмээхин олорор. Биэс эмээхин. Элэтэҕинэ эрэ бараллара кэлэллэрэ суох буолан хаһан өлөллөрүн этэргэ дылы кэтэһэ ким биһини көмүө диэбит курдук олороллор. Биир даҕаны Скорай да суох, биир даҕаны администрация да суох, биэс киһиэхэ туох баар буолуой? Маҕаһыын диэн нэдиэлэ биирдэ скорай кэлэр давлениеларын мээрийдии таарыйа килиэп аҕалар, туус саахар аҕалар. Дьэ ол барахсаттар тугу гыналларый? Сир аһа да онно баар. Отоннууллар, сугуннууллар. Онон сугуннууллар, туох туох дьөлүһүөннүүллэр. Онтукайдарын мунньан баран дьэ эмээхиттэн онтукайдарын мунньаннар сомогуон оҥороллор. Сомогуону дьаһатыыллар. Сомогуон дьэ арыгы. Ол эрэн маҕаһыыҥҥа атыланар арыгы курдук буолбатах, битэмииннээх аатырар. Элбэҕи кыратык наһаалаан истин даҕаны төбөн ыалдьыбат. Кыратык тугу эрэ баар эрээри үчүгэй баҕайы буолар. Онто элбэх буокканы ис эрэ үс күнү үтүө күнү быһа айка-айка сатаҕын эрэ. Лип. Оннук буолбатах нуучча бэйэтэ арыгытын бэйэтэ булунар. Нуучча кистэлэ туохтуу кистэлэҥэ оһох иһэрин сөбүлүүр. Булуктаан курдук инньэ гынан даҕаны хайаан даҕаны ол маҕаһыынтан ылбакка бэйэтэ былыр-былыргыттан тэринэн онно иһэн-аһаан олорор. Дьэ ол самогоннай көөчүктээн ол Ванькин бор диэн дэриэбинэҕэ баар хаамаайы уолаттар бааллар үлэһит хаамаайы дьиэлэрэ-уоттара оһох төрдүлэрэ эмиэ ол эҥэр өтөхтөрө баар өтөхтөрө дьэ былыргы нуучча дьиэтэ онно олороллор Онтугайдара ото бэйэлэрэ оттуур мастарын нэһиилэ буллахтарына онно хомугуну эмээхиттэргэ тайах тайахтааннар эт илдьэннэр ону хомугуҥҥа эргитэннэр ону олороллор. Бу эрийээччи дьоннор олох. Киһи толлор. Кэлэргэр итирик, бараргар итирик. Баар Бастаан көрөн баран наһаа даҕаны өһөхпүтүм, наһаа даҕаны кэлэйбитим. Дьэ дьэ хаалла Суол буллаҕына Ленинградскай шоссенан бараҕын, асфальт асфальт платнай, дьэ газ да газ үүрүү-көтүү буола дьэ просто үчүгэй да үчүгэй. Онтон ол 200 километр бараат хаҥас диэки урууллаат уруккута Леонид Ильич Брежнев бултаабыт сирэ үһү. Ол аҕаттан уола турар. Уол оҥоһуллубатах. Дьэ буоллун, биһиэхэ да уол наһаа үчүгэйэ суох, баай эригэр баар. Айаннаан айаннатан тиийэҕин, күүрбэтэ-таха километри чаастан ордук айанныыгын, просто барыта аппала-дьаппалар, дьонтон иһирдьэ грабы кэбитэ үөрэҕин. Дьэ киирэн бэйэбит суолбут курдук булай. Онон дьэ киирээллэннэтэн дьэ ол Илигил үрэх баһыгар Ванькин бор диэн үрэхтээхтэр. Таатта үрэҕин курдук сүүрүктээх от үрэх. Дьэ онно кус диэн, хаас диэн, күөл диэн барыта кыра балыктаах эҥин. Бул өттүнэн мөккүөр суох, булда баай. Биһиги курдук былдьаһык буолбатах. Точкаҕа тураҕын, онно дьэ эйиэхэ үүрэн аҕалаллар уол утура-матара сомоҕоннообут уолаттар хаһыты-хаһыты кэлэллэр туох таххардааны ону таан иһэҕин лицензияҕынан. Дьэ ол Тверскай областка киирэн баран хаҥас диэки эрийэ тутаат дьэ Умахсаадьыка дьэ 15 тыһыынча киһи олорор дэриэбинэтин көрөҕүн. Дьэ страшно. Аҕа дойду сэриитигэр таҥара ийэтигэр буомба түспүт. Куполун тугун барытын тоҕута үөммүппүт. Түннүгүн хаппыттар хаптаһынына. Онно бүттэ. Бу күн аайы Божий диир бу күн аайы кириэстэнэр, үҥэр, сүҥэр, үктэр туох эрэ тимиргэ хаптаһыҥҥа оҥоһуллубут иконаҕа чимэчи уура-уура ботугуруур сирдэрин оннук көрөллөр-истэллэр. Аны мин ыйытабын: «Эн дьэ христианиҥҥын, мусульманин буолааххын ээ христианиҥҥын, дьэ Иисус Христос, Иисус Христос. Это бу Иисус Христос дьиэтин тоҕо оҥорбоккунуй? Тоҕо көрбөккүнүй? Тоҕо уһуутунньуктаабаккытый? Ол биэс эмээхини таһаарабын дуо диир. Онтон бу иннинэ баар этэ батта былаас. Ханна баар этэ? Ол иннинэ дьэ Ныртаҕа үчүгэйдик олорбуттар 15 тыһыынча киһи баар эрдэҕинэ онно боруода сылгылары төрөтөр хобуот эбит. Эттэ. Персидскэй боруодатаар үчүгэй эбитэ үһү. Туохха да иһиттэрбэтэх абыта үчүгэй боруода аттары иитэн таһаарар сир эбит. Онно же карманлаах эбит үчүгэй бөҕө ходуһа буола турар, үчүгэй баҕайы мас оппо үүммүт да буоллар. бааһына оҕо, хотон буо, бэккэ ньиргитэ олорбуттар эбит. Хойус саҕана. Эттэ онтон былаана ыһыллыы буолбутун кэннэ бары ыһыллан бары-бары бары көһөн хаалбыттар. Ыччаттар бары кыыс эҥэр дьахталлар кыргыттар бары уулуссаҕа тахсыбыттар. Уулуссаҕа тахсан хоһ кытыыта турбуттар ону өйдүүр инигит. Сааһыран баран хоһ кытыытыгар онно же отон атыылыыллар. Онно же тураллар билигин даҕаны. Күн бүгүн хаадыска кытта табаарыһым ону дьэ санааларбын түмэн баран ону вот стоят девчонки до сих пор күнүстэри түүннэри тураллар буо диир. Бу билигин бу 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 кэмҥэ былыргы тоҕо ону золотые нулевые хаҕанааҕа буолбатах. Билигин бу. Ыччаттар бары холтууралыы, үлэлии-хамныы диэн бары Москваҕа бараллар эбит 200 километр. Бара-бара сүтэ хаалаллар эбит, ким даҕаны дьиэтин төннөн кэлбэт эбит. Аны дьэ суолга дьиэлэр быраҕыллан тураллар. Үчүгэй баай дьиэлэр, Муруус-тайас круглягынан оҥоһуллубут иккилии этээстээх, биирдии этээстээх «Продаю» диэн, «За три рубля» диэн. Ону ыйытабын, бу 300 тыһыынча дуу? Үс тыһыынча дуу, ох, үс сокуобай диир. Тыый, зато мин ыллахпына диибин. Ыл диир. Сокуонунан докумуоннар, докумуона барыта баар ити дьоҥҥо ити ньыма кэрийээн чуо маны биэрэллэр. Оччо тоҕо босхону үрдүнэн ээ, буор босхо үс сокуойга тоҕо дьиэ баппыный? Ылыым ээ диибин. Ээ ыл, ол гынан дуогабарыгар була этиэхтэрэ хайынан дьиэбитигэр кэлэн манна даача курдук оҥостуохпут, ол кэмҥэ типа условия туран биэрэҕин дуу, хайыыгын дуу, дьиэбит хаһаайына эрэ буоллун дуу диэбит курдук. Дьон адьаппатын диэбит курдук, дьон баар да төрдүн диэн. Үс эрэ сокуой. Тыый, да бу Москваттан иирбит сыаналаах дьиэ-уот диэбитим ханна баарый диибин. Ты вот, дьоннор манна ыллар лишь бы хаһаайын эрэ баар буоллун диэн. Таах ылаан диэн. Дьэ хааллым. Билигин былаанайа нэһилиэнньэтэ ээ оройуоннай центригэр Мусаачыка эбээтигэр оройуоннай центригэр хайа 6 тыһыынча киһи баар. Онтон ол буомбанан үнтү тэбиллибит таҥара ийэтэ. Ол аттыгар аны дьэргэлгэн чөкө оҕус үчүгэй баайы оҥоһуллубут католическай церковь турар. Главное, били маҕаһыын үрдүгэр мы открытые суруктаах этэ. Ол курдук суруктаах. Эттэ. Ол курдук суруктаах. Вход 250 рублей диэн онно элээрэ турар. Да бу тугуй диибин. Аны ити маҕаһыын диир. Туох маҕаһыыный? Кириэс атыылыыр дии. Оо, инньэ киирдэххинэ сектант буолаан диир. Секталар манна элбэхтэр. Онно киирдин да сектант буолаан. Турутуку устардаар квартираҥ күлүүһүн биэрэн эрэн булаан диир. Эрдээ дьэ. Ону ол нэһилиэнньэ улахан аҥаара тыалара наһаа үчүгэй, тииттэрэ наһаа үчүгэй 32 миэтэрэ үрдүктэрдээх лавада була биэс биэс сэттэ эрэ үөһээ эрэ өттүгэр дьэ арааһынай мас арааһа онно баар дьэ Тигилы бэс диэн хаамай борустуойа эрэ диэбит курдук. Араана мас барыта баар. Ону дьэ пилорамалааннар, ону дьэ поддон оҥороннор, ону Москваны хааччыйа олороллор эбит. Тыадара да чарааһаан эрэ, сирдэрэ да аҕыйах. Бэйэни курдук халыҥ тайҕа буотах, арыы-арыы курдуктар олору дьэ дэлээнэни олох миллиметргэ тиийэ быһан биэрэллэр эбит. Ону дьэ эргитэннэр олороллор эбит хамнастанан. Бүттэ. Ону тугу да үлэлээбэттэр. Атын үлэ суох. Ити былыр бааһына оҕо тоҕо маны ылан бурдук ыһан тоҕо үлэлэппэккит диэтэххэ ити сокуон буолар, бу сокуон буолар. Итиннэ кииримэ, итиннэ ииктээмэ, иннэ турума, бу ким эрэ чааһынай иһэрэ диэн. Барыта оннук уос тиис үллэстэ ааспыт. Ол курдук оннук турар. Барыта чааһынай. Кимиэнэ эрэ эйиэнэ буолбатах. Холкуос бас билбэт, урукку холкуос дириэктэриттэн сирин барытын ким эрэ атыылаһан ылбыт, ол иһин оннук, ол иһин оннук диэн барыта онно хааччахтанан турар. Дьэ да дьулаан дойду да. Быһалыы барбаккын. Хайаан да онон эргийиэхтааххын хуолга таххаа хуолга таххама дьонно тиийэ. 200 метрэ бу көстөн турар ээ. Эччэ бу көстөн турар ону һуу бу частная территория инник киирии уохтаах. Оннук буолуор дылы ытырчалыы ылбыттар эбит Оннук. Оннук буолуо уонна хам баттатамматар. Аны тиийэммин дьэ телевидение үөрэхтээх киһи телевизор көрдүм. Холбоотум первый канал, иккис канал уонна суох. Ону ыла Тверь ТВ диэн канал баар. Онно ол кини канал телевизорга көрдөрөр. Так, сарсыарда аҕыстан эбитэ киэһэ түөккэ дылы Первый каналынан наар этиһэр передачалар кэлэллэр. Америка, Украина туһунан этиһэр дьоно бааллар тарахай киһи ким эрэ аата наар умнан истим. Ол тохсулуһу кэлэр да. Наар этиһэр иһэр. Онтон түөрт чаастан сарсыарда түөккэ дылы «Тайны следствия» кэлэр каналга. Уонна атын туох да биэрии суох. Араанай поле чудес давай поженимся ну маннык первый каналга вообще суох. Мин ону уонта таха гына ыһыппытым. Уларыйа дуу уох дуу диэн. Онно дьэ бегущая строкалаах маннык биллэриини маннык биэрэҕин хаптаһан атыылыыбын оннук маннык диэн. Ол эбэтэр этиэ, бу Тверская область дьонун конкретно масс массовай средство нөҥүө зомбируйдуу олороллор. Мин ону чувствуйдаатым сразу. Онтон һуу, аны рекламатыгар былаана биир манна боростуой телевизорга дьэ арааһынай оҕо аһа диэн, подгузник диэн, чэтиидик Турция рекламата оннук маннык иһин кэлэр дии. Туризм оннук. Оннук һуох. Онно рекламалар суохтар. Кредит ыл, кредит ыл, кредит ыл диэн нэһилиэнньэ оннук бачча кредит ыл, кредит ыл, кредит ыл диэн. Альфа-банк, Сбербанк оннук маннык бүттэ. Дьэ уонна дьэ Америка, Украина туһунан наар үөхсүүрэ. Всему свое время диэтэ дуу, время покажет диэн этэ дуу. Бля, ваава Ымынака сикиһибат көрдөрөн туран кыдьыгы ымыйа-ымыйаны кыдьык оҥорор. Хасыата кээҥэ ылла. Уну туох да кэлбэт. Нэһилиэнньэтэ бары бары биири өйдөөтүн бары былааһа абааһы көрөллөр. Биирдээнэ таптыыбын, биирдээнэ этэһин үчүгэй, биирдээнэ хайыыр этэр кыах суох. Олорор условия страшное да. 220 километр Москваттан. Бу. Итиги Тааттаттан куоракка ылла, Бэстээххэ ылла. Москва анна турар. Уонна оннук хайдыыта. Дьэ күлүү гыммыт курдук этэ. Күлүү гынан булла. Ол биэс эмээхиҥҥэ этэ. Ванькин диэн дэриэбинэҕэ Тверской область губернатора детскай площадка туппут. Декларациятын интернеккэ таһаарбыт, 12 аҥаар тыһыынча долларга туппут. Онтуода кирилиэс онно курдук түһэр. Биэс олорор эмээхин дьиэтигэр. Биир да оҕо суох. Биэс олорор эмээхиҥҥэ онно площадка тутан биэрбит. Губернатор Тверской области. Наһаа да сыта байбыттар, наһаа да наһаалыыллар эбит. Кытын үчэрийдээх наһаа даҕаны тулуурдаах эбит. Хайдах эйиэхэ ылыннык буолуо эбий? Просто наһаа өхтүм, наһаа дьиктиргээтим. 220 километр. 220 километров баар уһуга. Молика дыр оннук. Дьоно били саха эрэ ылан көрүҥ. Хайдах олоробутуй биһи сахалар? Просто үчүгэй олоробут. Аҥаар өттүнэн төрөөбүт дьиэбит, төрүт олохтоохторбут, иккиһинэн туран биһи былааспыт кэм сахалыы киһини истэр. Мин кими да хайҕаабаппын, ол эрэн мөлтөх диир этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххинэ биһигини курдук кыһаллар, үөрэх буолла үөрэх, медицина буолла медицина, куһаҕан да буоллун, кыра да буоллун, кылгас да буоллун суол оҥоһуллар оҥоһуллар. Интернет баар, сылга республика үрдүнэн биир дуу, икки дуу оскуола киирэр. Нэһилиэктэргэ Гааспыт бакаа айанныы илик быһыылаах. Хайда эрэ, хайда эрэ гынан Ил Дархаммыт муоста тутара буоллар, көмүс букваны хаайан миһитибит илин эҥэрдэр. Өлүөнэни туоруун муостаны Айсен Сергеевич Николаев аатын биэриэххэ диэн. Вообще тынна. Чуҥха тынна олоробут. Итиги ыла аһара топпут, аһары баайбыт. Ол иһин үөҕэбит, үтүрүөбүт. Ис дьиҥэ буоллаҕына барыта баар. Анараа ол Москваҕа, ол Москва анныгар итиги ыла ол хаама сырыттахха миинэ кэлэн Москва дьиэммэр турар оннук дьэбиннирэн баран эстибэтэх миинэлэр. Онно итиги бу сүүнэ тыһыынчанан киһи булуллубакка сир анныгар кута анныгар сытар. Ол үтүөрэ хаама сылдьан. Хата дьулаан куһаҕан маһыттаах. Киһи ону чувствуйдуур. Өлбүт киһитэ баар дии, ол курдук. Онуоха майгынныыр. Ыныртааҕы сэриилэри туораабыттар. Ыныртааҕы элбэх киһи биһи биир дойдулаахтарбыт бары онно сатаахтыыллар кута анныгар. Кута үрдүгэр биир да тиит хаалбатах, барыта олордуу тимир. Ээ тиит. Олордуу тиит. Дьукка барыта. Биир да тиит һуу, барыта олордон оҥорбуттар. Сэриигэ барытын үнтү буомбалаан истэхтэрэ дии. Ону көстүбэтэх, көмүс уоһун тутуллубатах дьоннор барахаттар онно сатаахтыыллар. Дьэ онно холоодохо биһи ныры сиргэ олоробут. Бэйэбит кыралаан да буллар сылгылаахпыт, сүөһүлээхпит. Бэйэбит кыра да буоллар бас билэр уһаайбалаахпыт. Кэгээри үүрээдэр түөрт дуу, икки дуу харахтаах ыттаахпыт. Инчипчаап да сиэбит, аттынааҕы ыалбытыттан тахсан килиэп иэс ылабыт, туус бэссиэбит, бултаан кэллибит булбутунан үллэстэбит, бэссиэбит, киһилии сыһыаннаахпыт. Онон телевизоры бу түлүпүөнү, ютубу, тиктогу көрө-көрө Наар үөҕэр эрэ тахарга үөҕэргэ эрэ кубулуйан эрэбит бары. Эдэрдиин эмэнниин. Билигин былаана бу конкретнай тотальнай диэбиккэ тотальнай Америка былаана киирэн ыччаты дебил оҥорор буолла. Мас акаары ынырык өйдөөх. Дьэ ол биэһинэн бүтэрэр, алтанан бүтэрэр, кыһыл көмүһүнэн бүтэрэр. Ол эрэн утуйарыгар, шахтыырыгар түлүпүөнү илдьэ сылдьар. Түлүпүөнтэн ураты тутуу да көрбөт, остоолбо кэлэн иҥнэр, тааран бөхтө бырах тиийэн бөҕүн тута сылдьар уонна түлүпүөнүн тута сылдьар, бөҕүн ханна эрэ бырахта сыыһа түстэ хайаа да кыһаммат. Өлбүт киһи аны өлөөрү сытар киһи сытар да буола үрдүнэн үттэн ааһа турар көлүөнэ буолла. Киирии сыыһан һуу, түлүпүөн тугу кэпсиир да ону Просто утайдааҕы ограничение оҥоруохха наада. Оҕолору, ыччаттары. Киһи атааманы киһилии кэпсэппэт, билбэттэр аха дылы. Сап-сахалар, ийэлэрэ аҕалаах аҕалар киһиргэтээри, хайҕатаары өссө үрдүк үөрэхтээхтэр, учууталлар Үчүгэй төрүттээхтэр. Дьэ уонна ыамаларбыт кэлэннэр дьэ төттөрү. Мин онто кэлэйэбин дьэ. Барыларыттан төлөпүөнү былдьаан ылан үчүгэйдик чыпчаҕайдыы-чыпчаҕайдыы үлэлэппит киһи баар диэн дии саныыбын. Билигин кыыһы кытта сатаан кыыһы охсубаккын, уолу эмэһэ эттэххэ мөҕүллэҕин, барыта тиийдик. Ону төрөппүттэр дьэ миэнэ диэн, биһиэнэ диэн хамнаныахха наада. Ыччаттарбытын, төрөппүттэр оҕолорбутун хайдах эрэ хааччахтаан киһини киһи курдук иитиэххэ иитэргэ дьулуһуохха наада. Оҕо чыпчаҕайдана кэмэ чыпчаҕайданан этэ аһыйдаҕына, буруйу оҥордоҕуна бу куһаҕан үчүгэй эбит диэн кыра эрдэҕиттэн 5 ыйыттан түрбүөн туттаран испэккэ. Ону дьулуһуохха наада. Оччотугар эрэ итиргэ омук быһыытынан тылбытын илдьэ хааллахпытына эрэ хаалабыт. Онто дьэ буруйу буолла. Билигин былаана бу бэдэрээ ата-мантан ыла буолла дьэ. Кадр боппуруоһа ынырык күүскэ туруохтаах. Эти бу төһө даҕаны үрдүк үөрээммит эрдин, төһө да крутой айфоннаах буоллун үлэһит буолбат. Билиҥҥи туругунан хайдах да үлэһит буолбат. Ол оннугар былыргы кыһалҕаны көрбүт, этэ аһыйбыт, буспут-хаппыт, бэлэм төһө даҕаны пенсионер буоллун кадр боппуруоһа күүскэ туруоһу. Кини булла салайар кыахтаах, кини буллаҕына билэр, кини уопуттаах, кини олоҕу олорбут киһи. Бу сүүрбэччэлээх түлүпүөнү тутан үөскээбит оҕо буолбатах. Кадр боппуруоһун ыһытыы буолуоҕа. Онон эйигин үлэҕэ ыҥырар буоллахтарына, кырата 75% хамнаскын үрдэтэр буоллахха биирдэ барабын диэн таах этэр кыахтааххын. Эн курдук үчүгэй кадр көстөрө ыарахан. Кадр боппуруоһа ыарахан. Ону эн курдук оҕотох специалист сүдү барытын баһылыы-көһүлүүр, салайааччы да буолар кыахтаах эбит буоллаххына, эн курдук кадр күндү буолар. Тоҕо бу үүнэр көлүөнэн олох мөлтөхтөр, бары бэккэ билэбит, просто мөлтөх. Сахалыы да ааҕан нууччалыы да үчүгэй да ааҕан туох омуга биллибэт, ыаах. Киһи кэлэйэр эрэ. Дьонон доҕоттор, түмүктээри туран, паромҥа хата киирдим диэбиккэ дылы. Түмүктээри туран, дьэ хайдах буолабыт, хайдах уларытабыт диэн боппуруос туруохтаах. Ээ дьэ былааһы уларыт, былааһы хайдах уларытабытый, хайдах кыайабытый диэн. Дьэ дьэ сөпкө этэллэр, 10 тохсус чыылаах эрэ бу өрөбүлгэ эрэ куоластаан диэн биир-икки күн эрдэ куоластаан талбыт уларытыахтара сөп түүн иһигэр диэн ол эмиэ баар. Ол гынан баран этэргэ дылы ол быыбардаабыт бюллетенин бу же паромҥа кэлэн олорон быыбардаабатах бюллетеҥҥин кэлэннэр быыбардыыр бэйэлэрэ оҥорон истэхтэринэ оннук оҥоро оҥорон кэлбиттэрэ оннук оҥорон иһиэхтэрин таах сөп. Ону ким даҕаны эппиэтинэс ылбат онлайн камера суох участоктан ураты. Онон дьэ сахам дьоно хаһан даҕаны быыбарга таххыбатахпытын таххан бары бэйэбит этиибитин киллэрэн бүлүтүөнү буортулуохтаахпыт. Эттиэм мин маны кытта сөбүлэспэппин диэн. Аны була бүлүтүөнү буортулуурга мин бэйэм телевидение лиидэн куолас ааҕыытыгар элбэхтэ кыттыбытым устар буоллаҕым дии оператор киһи. Онно көрдөххө Дьоннор галочка иһигэр любой знак диэн эбит эбит Кокоска уруһуйдууллар эбит, оттоку фак тарбахтарын уруһуйдууллар эбит. Ону буолла куолас курдук ааҕаллар. Ты проголосовал диэн. Ол эрэн биэс эбэтэр икки эрэ бюллетень недействительный, испорченный диэн буолар учаастак аайы. Онтуката буоллар көрдөххө тугуй диэ, хоһоон да суруйаллар, үөҕэн да суруйаллар, туохтары барытын ыһыллаталлар бюллетени. Ону буоллаҕына аллараа суруйбуттара ааҕыллыбат эбит, галочка иһигэр киирдэ, иккис галочка иһигэр киирдэ, икки иһигэр тэҥинэн туруоруохтааххын. Ол курдук буортулууллар. Ол эрэн буортулааһын диэн буолбакка бэйэтэ тугу этиэн баҕарбытын этэр. Эти кини быыбара ол. Голосовать против всех диэн суох. Галочка. Против всех диэн суох. Ону против всех диэн галочка хаһан баҕарар баар. Хас да аны эйгэ кокоска дуруйда, пагида ону уруйда испортил. Ол эбэтэр бэйэҥ куоласкын билиннин, биллэрдин. Сөпсөспөккүн, бу тугу бюллетени буортулаатын, сөпсөспөккүн, бэйэм точкаҕын көрдөрдүн. Тоҕо бу кандидаттарга сөбүлүүрүм суох. Этэргэ дылы манна эттэхпинэ бу киһини куоластаан, бу киһини куоластаан диэн этэр кыаҕым суох. Быыбарга барыам, быыбарга биир да быыбары көтүппэппин, хайаан да сылдьабын. Оҕолорбун илдьэ сылдьабын, көрдөрөбүн, маннык куоластыахтааххын диэн. Онтон доҕоттоор, бу хараҥа күүс мөттүүр кэмэ билигин. Хараҥа күүс баһылаан бүттэ эттэ. Аны туран билигин ол мөттөөбүт буоллаҕына туох баарынан киирсиэхтээх өлүмээри. мөхсүөхтээх. Ону билэн туран, учуоттаан туран тиийэҥҥин бэйэн сөбүлүүр кандидаккар сөбүлүүр партия куоласта. Бэйэм бааргын биллэр. Оччоҕо бу дэриэбинэҕэ бачча бүлүтүөн баар, 200 киһи бүлүтүөҥҥэ 200 киһи куоластаатылар, бүлүтүөн барыта туолла. Ээ, бүлүтүөн барыта куоластааһын буолла, бачча бүлүтүөн испорченнай, бачча бүлүтүөн манна-манна ийэ этэллэр. Онтон өскөтүн 200 киһиттэн 50 киһитэ куоласка сылдьар, 150 киһитэ мээнэ сылдьар буоллаҕына куоластаабат, быыбардаабат буоллаҕына ол бүлүтүөнү табы тутталлар. Дьону бары бэккэ билэҕит. Госдума диэн аатырдар улуу өйдөөхтөр аан дойду спортсменнара бары мустубут сирдэригэр онно тиийэн бары симиллэн олорор уочараттарын көрдөххө бүлүтүөн улахан аҥаара ааспыт туругунан. Онно манна диэн эттэххэ аһылыктаах эрдэххэ кэлэр быыбар буолбата буолуо. Аны быыбар диэн суох буолара буолуо. Выбрать-то быыбар диэн суох, просто отменят. Тоҕо наһаа хатарата, наһаа ыган ити тыынар хабах иһэ тыынар кэмнэрэ чугаата чугаан иһэр, ыктар ыган иһэллэр. Туох баар бары өттүнэн барытына. Булт өттүгэр да буоллун, уот-күөс, ЖКХ да өттүнэн буоллун барытынан ыган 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 эһэрдии. Норуоту эрэ өрө көтөхпөт, норуоту эрэ ытыктаабат, норуоту эрэ хайаабат, норуот өрө туруохтаах диэннэр ол эрэ тутан олороллор. Оннук оттон бэйэ баран куоласкытын билиннэрин, оҕолоргутун, сиэннэргитин, ыччаттаргытын хайаан да куоластатын, инчээни көрүөхпүт туох буоларын, хайдах буоларын. Хотя эрэйиллэр эрээри уларыйа хаһан баҕарар баар буолуо эбит. Этэллэр биир киһи поле не воин диэн. Итини кытта киһи оччо сөпсөһүөн баҕарбат. Тоҕо сүүс киһиттэн биир киһи биир кэпсээри кэпсээтэ кэпсээни кэпсээри кэпсиим. Биһиги аҕалар осенан бу аан дойду омуктарын хас биирдии национальноһы биир улахан спортзал иһигэр симэн иһэллэр. Эттэ. Дьэ онно дьэ залга иһиллибит дьоннор да дьэ бары тус-туһунан олороннор бэйэлэрин тылларынан Азия, Кытай эҥэрдэ бары холбоһо түһэллэр. Кавказ эҥэрдэ бары биир буола түһэллэр, негрдар бары биир буола түһэллэр. Нуучча онно-манна анньыһа сылдьар, инник баар, оннук баар. Дьэ бары бөлөх-бөлөх буоланнар кими кырбыыбыт, кими халыыбыт, хантан ас булабыт иһин диэн толкуйдааһын буолар. Биир хааччахха омугу барыта уган иһэр. Дьэ ол дии турдахтарына зал биир түгэҕиттэн хаһан даҕаны истибэтэ дьэрэкээн, хаһан даҕаны ханнык даҕаны туохха бэриммэт, ханнык даҕаны тыаска майгыннаабат үчүгэй да үчүгэй тыас иһиллэр. Үчүгэй да үчүгэй тыас. Буолан баран тохтоло суох, буолан баран оонньуура үчүгэйэ, дьэрэкээнэ, ханнык даҕаны омук омук буол сэргиир тыаһа. Дьэ туох буолуой доҕоттор? Ороххо сэрэйбитэ буолуо. Биир оҕо ыччат уол хаҕылыы таҥастаах, кыракый томторго чуукка үрдүгэр дуу, олоппос үрдүгэр, тобурекка үрдүгэр таххан туран, хараҕын быһа имэн баран хахалыы хомустуу турар. Ону тохтообот, тохтоло хомустуур. Арааһынайын барытын таһаарар, айылҕатын кэпсиир, дойдутун кэпсиир, дьөһөгөйүн тыаһатар, табаны табайар, итиитик барытын таһааран иһэр, таһааран иһэр, таһааран иһэр. Дьон барыта онно дьулуһар, дьон барыта ону истэр, омук барыта тыл-тылыгар бэйэ-бэйэтин өйдөһөр-өйдөспөт да буоллун, бэйэтэ баҕарар баҕарбатынан син-биир ол зал түгээн диэки бара турар. Көрө. Туох үчүгэй дьэрэкээний Ити баар биир холобур. Биһиги аан дойдуга сахалар оннук буолуохтаахпыт. Тайҕа биһини ол биһи тылбыт айыы тыла. Миэхэ айыылар көмөлөһөллөр, айыылар биһигини көрөллөр-истэллэр. Айыылар биһиэхэ доруобуйаны үбү-аһы биэрэллэр. Аллараа дойдуттан тардыылаах айыылар Иэйэхсит, Айыыһыт диэн. Үөһээ дойду айыылара дьаһаа биэрэллэр аллараа дойдуга. Эн тугу баҕараҕын, тугу саныыгын истэр, билэр, дьаһаа биэрэр. Аллараа дойдуга икки айыыһыкка этэллэр да сүүрэ-көтө сылдьар иннигин оҥорон биэрэллэр. Онно түгэннэри анньаллар, оннугу аҕалаллар. Дьиҥинэн боростуой ээ. Алдьаа боростуой. Аны биһиги бу мэйиибитин төрдү сүүйэннэр, арааһынай бөҕү бары сыыһы барытын уганнар, кыдьыгы һымыйа, һымыйаны кыдьык оҥороннор, оо онно үөскэтэн эрэллэр. Онно буккуйаннар. Куолуһут аатыра олоробут. Ис дьиҥэ дьиҥнээх. Онтон атын уһук. Атын барыйаан уһук. Ханна эрэ ол умса дьон маһытар омук итэҕэлэ дуу, раб божий дуу талы да. Дьэ онноҕоттор эттим олохтоох халалтаны олохтоох аҕа эрин халалтатын билиҥҥи балаһыанньатын олох куһаҕана суох. Туох баарынан аһаҕастык, туох баарынан үчүгэйдик, туох баарынан бу үлүгэрдээх баһаардары барытын Ил Дархан бэйэтинэн үүрэн-көтөн, убуйааччылара, тойдоро бүтүннүү кэм киһилии сыһыан этэ. Атын регионнарга холоотоххо. Атын региона одьуулаан да страшно. Онон күндү көрөөччүлэрим, истээччилэрим бу өрүүгэ баран санаата этин көрүөххүт буллаанта. Онно ол этиллэр курдук зал түгэҕэр хомус тыаһатар киһи аан дойдуга бэйэбит аҕа омуга баар дэттэрэр киһи бары биир санаанан буолар киһи биир санаанан. Олору манна бу паром ортотугар биир эрмээни кытта саха охсуһан турдаҕына сахалар көрөн туруохпут. Онно буолбакка уоскутан эрмээни ууга быраҕан массыыналыын байдыын биһи сахалар бэйэбит диэн тоҕо тыыттын бу киһини диэн. Сиэрэ ол быһыыны оҥордунан мин төрөөбүт дойдубар диэн көмүскэһэн көмөлөөн буолбакка. Ону буолуо этэ ол. Үчүгэй баа тыл уонна кырдьыктаахай күүстээх аптаах тыл сиэр диэн. Сиэрдээх буолуу. Көрсүөххэ дылы.